daoibh, is mis imrnic an rí príomh Ghaelcholáiste Reachrann. Bhuail an buchas a gabháilibh as ucht for godáma inniu. Tásúla gom go muine sibh tarbha as an físeán seo, agus go bhfuí sibh blasma den ord chaidan idirgus a chorimid ar fáil, do chultúir na scoile, agus den atmosfér dearfach a chathóimid. Fáilte go dtí an Gaeltach. Hi, is mis idir cearna rudaí an lasbibite. Tá foran an scoth goin an seo an Ghaelcholáiste Reachrann, ag carú libh gach rath a bhaint asfar an aiste sa scoil. Tá cór stré cór iontach againn ag tusa amach leis na hidí ranga, búlta lo gach imagine, mbliana, lasbibite agus príomhide. Ag cinú go bhfuil takeíoch curtha ar fáildíobh ó thús go deire for dréimh sin seo sa scoil. Is an aimimetá againn in Ghaelcholáiste Reachrann ná timpeallacht chordail, hatnamhach agus thabhailte a chruthú trí bhean na Gaeilge. Dhéanaimid an anseo a bhaint amach le comhaibú tuismitheoirí, óbhaltaí agus bhúntóirí na scoile, táimid fíorhródáil as an Gaeilge sa scoil seo. Tágamid an deis ar scoil arachtáil ina méid tradiisiún na hÉireann, ar deanga ar geol agus gach gnéad an cultúr Gaeilge a chur chun cinn. Déantar tí spóirachtaí, aráníocht, sport, ceol, drámaíocht agus náirtcha bhaimseir eile trí bhean na Gaeilge. Cá an áine Gaeilge seo a léirú an bhród atá agam don Gaeilge. Tá chlór na sraithe seoirseach agus síonseach ar fáil sa scoil. Mbliana hain bíonn deis a gach dalta, Blas a áil de gach obair. Don trethóisreach déantar na hábhar seo a leanús, an Gaeilge, an béarla, mata, star, Tyroleacht, Olaíocht, Francais nó Gearmánis, seagus creidmh, OSPS agus OSSP, agus an sin roghnaí tar gá ábhar idir againn, gnáth, ceol, acnamíochmhaile agus grafaiceach nua. Bíonn béim mhór ar eilm gníomhach, obair grúpa agus obair thionscanmh agam sa scoil. Mar aon leis sin is scoil digiteach í Gaelcholáiste Reachrann. Bhíonn iPad ag gach feidhmiú agus múinteoir. Cuidaíonn sé seo linn fáilm gníomhach agus cruthach a chur chun cinn. Ag dul deá na háirteiste, tá réim se leathan ábhar ar fáil fós. Réigh tar trí ábhar rénach, idir Tyroleacht, stair, Beholíocht, physic, chemic, solar fergníte, againn, ceol, acnamíochmhaile, gnáth agus ciúntasaíocht. Mar chuid den éidir bliain tá cuasa iondachtú, taithí oibre, turas lé, drámaíocht, tástáil ábhar, teangacha ísachta, turas thar lear agus go leor eile. I have coursí sporta, tá peil Gaelach, ammániaach, camogaíoch, kisfeil, badminton, soccer, Ghaelcholáiste, frisbee agus marcaíoch couple. Is deis iontach ina gníomhachtaí curriculum chun scileadh nua a eolaim agus a urbairt. Mar aon le seoch tugtar deis de Gaeltaí cóirdas nua cothú agus iad ag tusa amach sa bhanscoil. Tradiisiún láidir agan na Ghaelcholáiste Reachrann gníomhachtaí curriculum a chur chun cinn. Tá fáilte ar gachtain a cuairte ghlacha sna fuair na sport. Freisin sa clubanna agsúla do gachtainna sa scoil. Mar hampla tá an chóir, an grúpa tradiisiúnta, an grúpa mime, an club féile agus neirtar dhéile. Ina hananta sin tar deis na scoileirí bheith mar bhailta chóirla na náltaí. Tugann chóirla na náltaí buda na scoileirí agus agraíonn siad go leor gníomhaíoch scoile. Spíse ar enda agus seo ar chomach, is iarcáiltaí Ghaelcholáiste Reachrann muid agus caithimar sé bliana den scoth an seo. Ach anéis táimid ar an taobh eile den bhainte. So higamar agus muid an seo mar ghailtaí, go raibh atmosfér jazz timpeall na scoile agus go raibh cadmh má idir na múinteoirí agus na dáltaí. Dábhrí sin ba cinenne éasca é teachtarás mar bhúntóirí. Táimid i ggéirí an taithí céine a bhí agna a thuirt darnátí féin.